Hai semeton, kita hari ini akan menonton ogoh-ogoh di Rendang. Hei! Pulang, pulang. Pulang. Pulang, pulang. Pulang, pulang. Udah selesai, pulang. Habis. Itu ya, ngerekam yang tiga tuh kan? Yuk. Memeteng. Demen balik. Eh, apa itu? Memeteng. Gelap. Apa tuh? Mungkin awan-awanan. Aduh, tulungin ya nyurung sing ngidang, nginang lelah ya.